Amigos, vengo con un pequeño problema. No me salen los sonidos del Core M1, a pesar que ya se le programó con la tarjeta original, pero no pasa nada. Prende normal. El programa combi, todo funciona perfecto, inclusive global, todo, ¿no? No me salen los sonidos, absolutamente nada. Y en el momento que le subo el volumen, tengo un sonido un poco feo, bueno, bien horrible. Le bajo el volumen, pierde ese sonido. Le subo, vuelve a ese sonido. Intenté programarle con las indicaciones del caso. Vamos a global, aplastamos el 6, listo, buscamos, a cargar desde la tarjeta, desde la memoria. Cargamos y dice completado, pero aún así no suena nada, absolutamente nada, está nulo el sonido, no, absolutamente nada, no sé qué puede ser. Lo único que sale es ese sonido. Le bajamos y pierde el sonido. Subimos y regresa el sonido, pero de teclas, de sonido, de pianos, absolutamente nada. Espero me puedan ayudar alguien. No sé, tal vez será la parte de aquí del volumen, del sensor de volumen, que se tendría que cambiar, no sé, tal vez, o está algún parámetro de modificar. Gracias y espero sus comentarios.